Mungkin adong share screen holi, mungkin boi ididah hita rup. Ai do. Ai dassa bani sibaon doding. Ya, terima kasih. Jadi masuk ma hita hubani saat teduh. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Tenger ma uhurmu bani Jahowa, humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pikiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu, ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujionnami do goranmu, halani banggal ni idop ni uhurmu bannami. In ma marhitei na totap Ham sirsir patumpuhon hanami na loja anjaha boratan halani dosanami. Sai holong ma ateimu mangidah hanami, sai roh ma Ham hupulannami on, mangajamkon idop ampa holong ni ateimu do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 304, bait 1 pakon bait na paduahon. Sada goran nama Jesus, goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan i. Goranmu, o Tuhan, sai dodingkononku i. Goranmu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Sai na malum do uhurmu, domma sonang tonduyhi. Goranmu do sinjatangku, maralohon munsuhki. Goranmu, o Tuhan, sai dodingkononku i. Goranmu, Jesuski, na pamalum uhurhi. Parmahan na madear. Paima mambasa parmahan na madear, hita martonggo ma hita. Puji-pujian janah tarima kasih do sombah uhurnami Bamu Tuhan, halani tongtong do ihasomani Ham goluhnami, sehat-sehat hanami Tuhan, boi hanami mandihuti, janah boi hanami malaksanahon partonggoan borngin on age pe secara online Tuhan, ganupan in halani holong ni ateiMu do hubannami. Tuhan Yesus, sihol do uhurnami mambasa sebagian humbani hataMu, ajari Ham hanami Tuhan, buei Ham paruhurannami, ase boi hanami mangarusi aha do sihol ni uhurMu hubannami, Aha do na sihol na dear ilakuhon hanami na marosuh humbani harosuhmu. On ma tonggo nami Tuhan Jesus, jalo Ham ma tonggo nami on, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Haluahon pakon pandiloon. Ai ipaluah anjaha idilo do hita marhitei pandiloon na mapansing, sedo halani pambahenanta. Tapi mangihutkon sura-sura ampa idop ni uhurni do na binereni banta ibagas Kristus Jesus humbani mulani nari. 2 Timoteus 1 bait 9. Hamardekaon pakon pandiloon ai ma dua parhara na lang tarsirang bani ganup warga negara ni sada-sada bangsa. Na so merdeka tardilo do laho mamardekahon negarani. Tapi na dob merdeka pe torus do manramotkon negarani. Janah on do siporlu nami. Tardilo do laho mawujudkon isi atap cita-cita ni kemerdekaan ai, ai ma kehidupan na adil janah makmur. Ibagas harajaon ni Naibata pe hal on do homa na porlu. Haluahon pakon pandiloon lang tarpisah ai humbani goluh ni na porsaya in. Songon na tangkas iondolhon si Paulus hubani si Timoteus bani teks on, peristiwa na banggal anjaha bersejarah do haluahon ai. Bahkan idop ni Naibata do ai bani jolma. Halani ai, patut hargahononta ai. Janah na dob ipaluah, tardilo do ase aktif mangidangi, marsaksi ibagas kuria in. Si Timoteus, ai ma juak-juak ni Naibata na mangidangi i kuria-kuria i Asia na etek pakon sekitarni. Na poso ope ia, sada halak na bujur anjaha na ringgas, susian hinaholongan ni si Paulus. Tapi halani buei ni persoalan-persoalan i kuria in, sonai homa bani panorang ai, daoh do ia humbani si Paulus, gabe galek do ia ibagas pangidangionni. Halani ai, ipagolpa si Paulus do ia pasal haluahon na ilayak-layakkon Naibata, tarlobih bani pandiloon in. Anggo idingat anjaha ihagoluhkon si Timoteus do ai, margogoh do ia mandompakkon haganup na masa ai. On do homa ipindo hata on, anggo hubanta, age hubanta. Marhitei na masa bani goluhta, hotop do hita lupa bani haluahonta. Hotop do lang ihargaon hita haluahon in, anjaha hotop do hita lupa bani idop ni uhur ni Naibata na paluahkon hita. Lobih hunjai homa, hita na dob ipaluah tardilo do homa laho pasautkon isi ni haluahon ai. Tardilo laho mangidangi ase dihut halak na legan manjalo haluahon ai. Janah haluahon pakon pandiloon ai, idop ni uhur ni Naibata do ai bani jolma pardosa in. Pandiloon on na mapansing do ai, janah ai do sura-sura ni Naibata, ase ganup na dob ipaluah in, sirsir mandalankon pandiloon in ibagas pangidangion, hasaksion pakon goluhni. Ase sungkun-sungkun hubanta, sonaha ma hasirsironta mandalankon dilo-dilo ni Naibata, tanda ni na dob ipaluah hita? Martonggo ma hita. Tongtong ma paahapkon Ham bennami, o Tuhan, haluahon na dob bineremu in, anjaha pargogohi Ham ma hanami mandalankon dilo-dilomu laho pasautkon rosuhmu. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 138. Bait pertama pakon bait paopathon. Jahowa Naibatanta do, tarbahen batar-batarta. Musuhta ningon talu do, ibahen parlinggonanta. Ai anggo musuh i, sibolis goran in, pajan do angkan in, paseda jolma in, seng dong na pag mangkubur. Ai hata ni Jahowa in, na dong tarkahuasi. Tuhanta do sijaga in, ambah ni jabolon i. Hosahta arta pe, na dong in banta pe, iayop musuh in, uhumni ma hujin, Tuhanta hasomanta. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani partonggoanta bani borngin on, ai ma tarsurat bani Heber bindu 6, atap Ibrani pasal 6, mamungkah humbani ayat 17 das hubani ayat 20. Sonon ma hata ni Naibata. Halani ai, Naibata pe bija do ipake manjamin, laho patuduhkon bani sitean bagah-bagah ai sura-surani na so ra mubah ai. Ase marhitei na dong banta dua fakta na so mubah-ubah in, ibagas ai seng boi Naibata marladung. Adong do banta apoh-apoh na margogoh, banta na marhaporusan hujai laho marsijolomon hubani pangarapan na i lobeita ai. Ia pangarapan in, ai ma songon sauh bani tonduyta, na totap anjaha na toguh, na masuk das hubagas hire-hire ai. Hujai do masuk gabe parlobeita, Jesus na dob gabe sintua ni malim, sadokah ni dokahni, mangihutkon aturan ni Melkisedek. Ai ma dasni. Haganupan na hinarga ni Tuhan, anggo basa hita bani bahasa Indonesia teksta on, judul perikopta on ai ma ihatahon bani Heber ai, berpegang teguh pada pengharapan. Ai ma judul banggalni. Memang anggo bani bahasa Simalungun lang taridah, tapi anggo idah hita Alkitabta, ibaen do ijai khusus ayat 9 das hubani ayat 20, berjudul Berpegang Teguh pada Pengharapan. Mase sonai, halani memang bani panorang ai surat Heber on itujuhon hubani halak Jahudi na dob gabe Kristen i kota Roma. Na bani panorang ai di bawah pemerintahan Nero yang begitu kejam, na mapardakdak halak Kristen, na bahkan memfitnah orang Kristen, bahkan sampai bahat do menderita orang Kristen bani panorang ai. Bahat marsitaronon halani odoh-odoh ni pemerintahan Romawi bani panorang ai. Nah, teksta on ai ma laho mambere semangat hubani sidea, hubani kuria na menderita bani panorang ai, ase totap bertahan, ase ulang goyah, janah totap berpegang teguh. Nah, berpegang teguh hubani pangarapan ni sidea ai ma Jesus Kristus. Halani piga-piga kuria Ibrani panorang ai sudah ada yang berbalik, ada yang murtad. Sehingga perlu surat on itongos hubani sidea, ase ulang magou pangarapan ni sidea, age i tongah-tongah ni sitaronon, penderitaan, pergumulan yang begitu berat na idompakkon sidea bani panorang ai. Ai ma latar belakang ni teksta on, sehingga teksta on diambil dengan judul Supaya Berpengharapan dengan Teguh bani haganupan situasi. Inang, hita haganupan, aha do pangarapan? Saya kira lang bahasa, kata yang asing banta pengharapan. Pengharapan bani bahasa Yunani ai ma elpis. Bahasa sederhanani bani bahasa Yunani ai ma kerinduan seseorang yang begitu dalam akan sesuatu. Nah, salinari, kerinduan seseorang yang begitu dalam akan sesuatu. Nah, jadi halani kerinduan ai, ai ma bahasa Yunani bani pangarapan ai, halani kerinduan ai, on ma na menjadi motor penggerak bagi seseorang untuk melakukan apapun untuk menggapai kerinduannya. Itulah pengharapan. On ma motor penggerak hubani sasahalak laho mambere kekuatan untuk survive, bertahan hidup. Sekeras apapun kehidupan, sekencang apapun tekanan na roh, tapi dengan pengharapan, halani adong sada kerinduanni, dia akan tetap bertahan bani goluh on. Sehebat apapun badai yang datang. Survive. Ai do ase sahalak mahasiswa, ia mati-matian untuk belajar, berharap lulus. Karena ada kerinduan untuk lulus. Dia bertahan. Ai do ase sahalak pasien yang rela membayar berapapun, berharap supaya sembuh. Karena kerinduannya supaya sembuh. Ai do adong orang tua, songon hita on, na rela hanya makan garam, berharap ase ya anak sukses, minimal boi tamat SMA atau sarjana. Karena berharap ada kerinduan supaya anak on haganupan berhasil dalam studinya. Nah, adong do jolma na hidupnya banting tulang. Karena berharap adong kerinduan supaya hidupnya lebih baik dari sekarang. Sekencang apapun badai na roh, tapi dia akan tetap bertahan untuk banting tulang, halani adong kerinduan, adong pangarapan untuk hidup yang lebih baik. Makanya adong sahalak petani marsuan, guru mengajar, mungkin pendeta juga berkhotbah, adong halak na ke gereja, hu partonggoan, kejar setoran, adong haganupan jolma melakukan apapun i tongah-tongah ni dunia on, Bapa Inang, dibungkus dengan satu kata, pengharapan. Dibungkus dengan satu kata, berharap untuk memenuhi segala kerinduan-kerinduan bani goluh on. Halani ai ma na memotivasi hita untuk tetap hidup. Nah, bahkan ini menjadi prasyarat hidup. Jadi pengharapan on do na memotivasi hita ase manggoluh, bahkan pengharapan itu menjadi prasyarat untuk hidup. Tapi Bapa Inang, na gabe sungkun-sungkun hubanta, mungkin gabe perlu perenungan hubanta, ternyata pengharapan bukan sesuatu yang menetap sifatnya. Lang. Lang menetap. Pengharapan bukan sifatnya itu nggak langgeng. Lang. Pengharapan itu tidak permanen. Justru bisa terjadi sebaliknya, Inang, Bapa. Bisa. Kita bisa kehilangan pengharapan. Nah, kita bisa putus asa. Bahkan kadang ra do hita mangkatahon tanpa kita sadari, ra hanam mau mate. Nah, age pe anggo isuruh ham mate, homa lang ra ham. Tapi ungkapan-ungkapan seperti itu sebenarnya kita sedang masuk kepada tahap putus asa, kehilangan pengharapan. Nah, sampai ada orang yang cari jalan pintas. Sampai adong do jolma halani lang kuat menahan tekanan badai yang luar biasa bani goluh on, adong halak na cari jalan pintas mengakhiri hidup. Mengakhiri hidupnya. Adong na mandolos, adong na minum racun, bahkan menjatuhkan diri dari gedung tinggi. Itu haganupan jalan pintas halani aha? Kehilangan pengharapan, putus asa, halani lang tahan untuk bersurvive, halani borat ni pargoluhon on. Janah pengharapan on ma, Bapa Inang, na membedahon kita pakon, santabi hubanta, pakon hewan, pakon binatang. Anggo binatang, pinahan, B1, B2, B3, B4, B5, lang adong pengharapan ni sidea. Nah, ini membedakan kita dengan ciptaan yang lain. Makani, lang ongga ididah kita adong horbo na mandolos, halani ditinggal horbo na legan. Gak ada. Halani lang saut kawin sidea gabe mandolos horbo on, lang adong. Nah, artinya kita juga tidak pernah melihat adong hambing na minum racun karena ternyata pasangannya itu kambing bandot, lang adong. Tidak ada itu. Bahkan lang adong baliang na mandoloskon diri laho hu rel kereta api, halani lang ibere mangan tuanni. Ai ma bedanta. Artini nang do humbani teksta on, sihol hita, naha do namin sebagai halak na porsaya, kita wajib miliki pengharapan. Kita wajib memiliki pengharapan supaya kita hidup. Pengharapan adalah kekuatan, Inang, Bapak. Kekuatan adalah semangat untuk kita menjalankan tugas dan kewajiban. Anggo lang adong be pengharapanmu, marayoh ma ham horja, marayoh ma ham hu kantor, bahkan marmasak hu dapur pe ra ma marayoh ham. Halani domma mago pengharapan, putus asa, bena hakku i. Marmasak pe ahu tong do sonon, lang marmasak pe ahu tong do sonon, rahana ma hupasoh. Lintun use. Jadi pengharapan adalah semangat bagi kita untuk jalankan tugas pakon kewajiban. Jadi ulang mago pengharapan, Inang, ulang mago pengharapan, Bapak. Bahkan pengharapan itu menjadi penghiburan banta. Di saat-saat banyak tekanan, Inang, Bapak, di saat-saat banyak persoalan, mungkin penganiayaan, songon na terjadi bani halak Heber, bani panorang ai, ijon ma porlu manggoluh kita ibagas pengarapan. Pengarapan adalah alat Tuhan. Alat ni Naibata na ibere hubanta agar kita tetap hidup dan bertahan. Nah, itu luar biasanya pengharapan, Bapak Inang. Salinari, pengharapan adalah alat Tuhan yang diberikan untuk kita agar kita tetap hidup dan bertahan di tengah dunia yang tidak ada kepastian. Di tengah dunia yang selalu berubah-ubah, ternyata kita memiliki Allah, kita memiliki Tuhan yang tidak pernah berubah sekarang sampai selama-lamanya. Baik oleh karena apa pun, Bapak Inang, Allah itu tidak akan pernah berubah. Halani ai, igambarhon kitab Ibrani do bani panorang borngin on hubanta, bahwa pengharapan itu adalah ibarat sauh. Ibarat sauh. Ai ma kitab Ibrani menggambarkan pengharapan itu. Sama seperti kapal na sedang berlabuh atau sedang berlayar. Sonai ma kitab Ibrani laho manggambarhon sada kapal na membutuhkan jangkar atau sauh berguna untuk menahan dan menjaga keseimbangan kapal. Ase boi tahan dari badai, tahan dari gelombang laut atau hempasan ombak yang kuat. Dengan jangkar, Bapak Inang, kapal akan tetap stabil. Kapal akan tetap bertahan. Bapak Inang, hita haganupan, bukankah ini gambaran kehidupanta bani panorang on? Songon na markapal do goluhta on. Ada badai, ada hempasan ombak, berbagai macam angin ribut roh i tongah-tongah ni keluarganta. Na sihol mambahen haram kapal on. Na sihol mambahen hita mungkin bisa tenggelam bani pargoluhon on i tongah-tongah ni dunia on. Tapi teksta on sihol mangkatahon hubanta, Bapak Inang, aha pe na mambahen ham tangis bani panorang on, aha pe na mambahen ham kehilangan pengharapan, bahkan putus asa bani panorang on, Aha nama ibaen ham seolah-olah tenggelam ibaen dunia on. Mungkin ada badai sonari na mandorab goluhta, mandorab rumah tanggata, bahkan mandorab mungkin perekonomian atap aha pe mambaen ham mangkatartangis sonari. Hata ni Naibata bani panorang on mangkatahon, inang, bapa, tambatkanlah sauh rohanimu kepada Tuhan Yesus Kristus. Tambatkan sauh rohanimu kepada Tuhan Yesus Kristus. Ase boi hita bertahan, ase boi dapot hita ketenangan, dan kehidupan kita tetap stabil. Rumah tanggata tetap stabil. Haganupan emosita stabil, pikiran kita dan hati kita bisa stabil ketika kita mau menambatkan sauh rohani kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Halani ai inang, naha do hita untuk age bapa, naha do hita ase boi menautkan sauh pengharapan kita itu hanya kepada Tuhan Yesus Kristus. Ada perasaan sedih? Iya. Ada perasaan duka? Iya. Ada perasaan kehilangan semangat? Iya. Ada perasaan songon na gok badai mandorab goluhta on, apalagi tongah-tongah ni pandemi na masa on. Recovery bani panorang on begitu masih dokah dope, ase boi stabil keuanganta, stabil pargoluhonta, stabil pelayanan, stabil parhorjaon, kita butuh waktu. Tapi bani panorang na ibere Naibata hubanta bapa inang, mari jangan lupa tetap bangun pengharapanmu. Tambatkan sauh pengharapanmu hanya kepada Tuhan Yesus Kristus. Tetaplah setia, tetaplah fokus. Halani aha? Hubasa lobei bani Rom 5 ayat 3 das hubani 5. Nini sonon bani Rom 3, Rom 5, bahasa Indonesia. Ijai adong na menarik na igambarhon Apostel Paulus bani Rom 5 ayat 3 das hubani 5. Dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan itu menimbulkan tahan uji, dan tahan uji itu menimbulkan pengharapan, dan pengharapan tidak mengecewakan, karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Bapa inang hita haganupan, naha do hita bahwa pengharapan artini hape domu hubani na ibasa hita nongkan itu lahir dari apa? Dari tiga unsur. Pengharapan itu lahir dari kesengsaraan, ketekunan, dan juga tahan uji. Ai ma tolu unsur na sihol membangun pengharapan on. Ketika adong kesengsaraan atau tekanan, naha do hita ai melewati dengan ketekunan, Bapa Inang. Lewati dengan ketekunan, ulang mandolei. Jangan bersungut-sungut, bahkan jangan murtad. Sehingga ketika kita menang dalam ujian itu, kita menjadi tahan uji. Janah dapot hita ma penghargaan humbani Tuhan Yesus Kristus, bahwa pengharapan kita adalah pengharapan yang tidak mengecewakan kita. Sehingga, Bapa Inang hita haganupan, adong do Naibata na lang mubah-ubah banta. Age pe dunia on totap mubah-ubah, tidak ada kepastian di tengah-tengah dunia ini. Tapi kita memiliki kepastian keselamatan. Kepastian bahkan haluahon ni tonduyta i tongah-tongah ni pargoluhonta. Halani ai totap ma hita mangarap, totap ma hita menambatkan sauh pengharapan rohani kita kepada Tuhan Yesus Kristus i tongah-tongah ni buei ujian na idompakkon hita. Halani aha? Anggo monang hita bani ujian on, Inang, ternyata ujian bisa menjadi pujian. Ase andohar, marhitei pengharapanta na tongtong kita tambatkan kepada Yesus Kristus, berbagai ujian yang kita alami akan menjadi pujian bagi Tuhan Yesus Kristus dan juga pujian bagi orang lain, laho mandalani goluhon hita. Selamat membangun asa, selamat membangun pengharapan, selamat menambatkan pengharapan hanya kepada Yesus Kristus, bukan kepada yang lain. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na mangajari hanami, irik paingatkon hanami bani borngin on, ase i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami, Na tongon ra do idompakkon hanami buei badai gelombang i tongah-tongah ni goluh on Tuhan. Sipata boi hanami mandolei, marungut-ungut hanami. Kehilangan pengharapan hanami, bahkan putus asa. Janah sipata ra hanami sihol mengambil jalan pintas. Tapi hatamu bani panorang on Tuhan domma mangajari hanami. I tongah-tongah ni berbagai macam ujian na idompakkon hanami, totap hanami menambatkan sauh pengharapan rohani nami hu Bamu. Totap hanami Tuhan mangindo pangurupion na humbamu. Halani Ham do jaminan bannami Tuhan. Jaminan keselamatan, jaminan haluahon bannami. Bapa ni surga, tarima kasih ma Tuhan. Na sirsir Ham mangurupi bahkan manolong hanami bani goluh on. Ase ibere hanami ma diri nami hu Bamu Tuhan. Ase tongtong hanami pitah marpangarapan hu Bamu, lang marpangarapan hubani na legan. Halani in do na gabe pargogoh bannami. Bahkan in ma na menghibur hanami Tuhan. Halani pangarapan in ma na mambaen hanami boi bertahan hidup. Semangat hanami na laho mandalani goluh on. Halani adong sada kerinduan bannami. Bahasa i tongah-tongah ni ujian pergumulan na idompakkon hanami, adong do Ham na lang mubah-ubah. Na laho mambaen goluh nami totap das bani ujungni. Mambaen pargoluhon nami totap boi stabil. Halani bani pardalanan ni goluh nami, riap do hanami pakon ni Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bani hatamu na domma ijalo hanami. Ase boi ma kembali mulak semangat nami na laho mandalani goluh on. Totap ma hanami lambin marpangarapan hu Bamu sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita bani doding rohani Simalungun na marjudul Monang, Monang do Ahu. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluh on. Ham parholong ni atei, ase lang ahu mandolei, itogu Ham do ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rakon ahu, manogu tangankin. ia. Age mardalan bai na golap pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Monang do Martonggo. Josafat. Ya. Martonggo ma, ya. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, ipuji pakon ipasangap hanami do tongtong Tuhan, halani holong ni ateimu, na mangkasomani hanami, pakon na mangajari hanami bani ari-ari nami siganup ari Tuhan. Tuhan, tangkas torang do ibotoh Ham, ibani kebaktian nami borngin on, sektor 1, sektor 2, pakon sektor 3. On pe tongtong Tuhan, hubamu do hanami marondos, sai Ham ma tongtong na mangajari hanami. Hatamu na ipadas juak-juakmu Tuhan, ase hanami berpengarapan hubamu ma tongtong ibani ari-ari nami, in pe tongtong Tuhan Ham ma na mangajari hanami, bere Ham ma pengharapan nami na ondos na humbamu. Holong ma ateimu hubannami haganupan. Ibani borngin on Tuhan, tonggo nami, ai ma pokok doa nami hubamu Tuhan, sai Ham ma tongtong na mangajari hanami, na mamasu-masu hanami haganupan. Na parlobei orang tua nami na lansia, Inang Naomi, pakon na tading maetek, on pe tongtong Tuhan, hubamu do marondos hanami. Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea. Ham ma tongtong na menghibur sidea. Unang ibere Ham sidea lungunan Tuhan, na humbamu ma tongtong mangkasomani sidea ibani ganup ari Tuhan. Holong ateimu Tuhan, hubani orang tua na lansia, Inang Naomi, na tading maetek on. Suang sonai age Tuhan, perekonomian ni anggota jemaat, terkhusus sektor 1, 2 pakon 3. On pe tongtong Tuhan, marondos hubamu ma hanami, baen Ham ma perekonomian nami, keluarga lepas keluarga, na hombar hubani pasu-pasu na iberehonmu hubannami marsada-sada. Holong ateimu Tuhan hubani jemaat nami, sektor 1, sektor 2, sektor 3, bani perekonomian nami, ase Ham ma tongtong na mangajari hanami. Suang sonai age Tuhan, ibani nuan on itonggohon hanami do homa jemaat nami na marulang tahun. Tambah umur sidea Tuhan, ase tambah ma homa pangarusion sidea hubani hatamu. On ma harapan nami Tuhan, sai Ham ma tongtong na mambere kesehatan, panjang umur hubani sidea na marulang tahun ibani bulan on. Suang sonai age Tuhan, program jemaat pakon resort. Program-program on Tuhan, lang mardalan anggo lang marihutkon hata na humbamu. Ham ma na mangajari hanami haganupan, sonai age majelis jemaat pakon PMJ haganupan mandalankon program-program resort on. Holong ateimu Tuhan, ajari Ham ma sidea na marhabiaran na humbamu. Sonai age Tuhan, pemuda-pemudi nami na bani horja ni pakon parsikolahan atap pe parkuliahan ni, hubamu do marondos hanami homa Tuhan, sai tongtong Ham ma na mangajari sidea, Ham ma tongtong na pasautkon haganup sininta uhur ni sidea na marhabiaran na humbamu. Songon age Tuhan, jemaat na mambere banggal ni uhur. On pe tong Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganupan horja ni tangan ni sidea, ase martambah-tambah rejeki na humbamu. Sonai age Tuhan hanami na lape mambere Tuhan. Ojur Ham, bere Ham Tonduy-Mu Tapansing na mangajari hanami homa, ase dong uhur na laho mambere marbanggal ni uhur hu gareja nami Tuhan. Songon ai ma age Tuhan, jemaat na irawat i rumah sakit, rawat jalan pemulihan hasoman nami, Bapak Sintua Agus Jupenli Purba, Bapak Sintua Agus Pariaman, Bapak Paber Simarmata, Bapak Sintua Ramli Ahmad Saragi, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Ramlina Purba, Bapak Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Marsen Sinaga, pakon Ompung Ester boru Purba. Nuan sidea on Tuhan ibani na hurang sehat, na tibal ibani podoman ni Tuhan. On pe tongtong Tuhan, hubamu do marondos, sai pasu-pasu Ham ma obat pakon sipanganon na ikonsumsi sidea Tuhan. Ase in na lam mambaen sidea lambin sehat hu lobei ni Tuhan. Songon age ibani na marawat sidea pe homa Tuhan. Bere Ham penghiburan hubani sidea, ase boi sidea homa terhibur merawat hasoman nami on na marpangarapan na humbamu. Songon age Tuhan haganupan hanami jemaat sektor 1, sektor 2, sektor 3. Tongtong berpengharapan hubamu do hanami, ibani ganup ari, ibani horja nami, sai Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami, pakon na mangajari hanami, ibani haganup aktivitas nami. Ondos hubamu ma Tuhan, tonggo pakon pangindoan nami on, marhite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita use bani Haleluya nomor 308, bait 1, 3 pakon 4. 308. Jesus na manobus au, sai tangihon au, ulang lupa Ham hubangku, tatap Ham ma au. Jesus, Jesus, sai tangihon au, ulang lupa Ham hubangku, pasu-pasu au. Ham do tong pangarapanku, paluahkon au, sai pasonang uhurhu, sai papansing au. Jesus, Jesus, sai tangihon au, ulang lupa Ham hubangku, pasu-pasu au. Jesus, Ham do onjolanku, sipagoluh au, sedo arta hasonangan, Ham do Tuhanki. Jesus, Jesus, sai tangihon au. Ulang lupa Ham hubangku, pasu-pasu au. Das ma panorang ni tonggo humbani suhut. Halo, kedengaran nggak suaraku? Kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa kami di dalam surga, di malam hari ini kami datang mengucap syukur dan terima kasih kepada-Mu, Tuhan. Terima kasih kehadirat-Mu di sepanjang hari dan malam hari ini. Terima kasih lawatan-Mu atas kami. Terima kasih buat jamahan-Mu, Tuhan. Dan Engkau taruh tangan-Mu yang penuh kuasa itu di atas kami dan memberkati kami. Terima kasih, Tuhan, buat kesehatan, damai sejahtera, sukacita yang Engkau berikan kepada kami sektor 1, 2, dan 3. Terima kasih, Tuhan, Engkau pelihara kehidupan kami, Engkau beri kami nafas kehidupan yang luar biasa dari-Mu. Engkaulah Yesus penyelamat kami, Engkaulah Yesus penolong kami, Engkaulah Yesus yang kami percayai, Engkaulah Yesus pengharapan kami. Kepada-Mu kami percaya. Kami percaya bahwa orang yang berharap kepada-Mu, Tuhan, tidak akan pernah Engkau tinggalkan dan tidak akan pernah Engkau kecewakan. Terima kasih, Tuhan, buat partonggoan sektor 1, 2, dan 3 di malam hari ini boleh berjalan dengan baik dan lancar, Tuhan. Semua ini karena kasih-Mulah yang Engkau berikan kepada kami semuanya. Berkati semua, Tuhan, yang melayani di malam hari ini. Terima kasih buat firman yang sudah ditaburkan oleh Bapak Pendeta Juniaman. Buatlah firman-Mu itu, Tuhan, terpatri di dalam hati dan pikiran kami, agar kami terus berharap dan mengandalkan Engkau, Tuhan, di dalam setiap kehidupan kami. Di luar Engkau, Tuhan Yesus, kami tidak akan pernah bisa berbuat apa-apa. Terima kasih, Tuhan, berkati Bapak Pendeta, berkati keluarganya, berkati semua pelayanannya, dan Engkau yang mencurahkan berkat-Mu atas keluarga Bapak Pendeta Juniaman. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih Bapa. Kalau sepanjang malam hari ini, sisa kehidupan kami, kami ingin serahkan hanya kepada-Mu, Tuhan, karena Engkau berkuasa atas kehidupan kami, Engkau yang mencurahkan berkat-Mu atas kehidupan kami, Tuhan. Kuatkan dan teguhkanlah iman percaya kami, Tuhan. Jadikanlah kami menjadi saksi-Mu, garam dan terang di mana pun kami berada. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kalau partonggoan kami dari awal, pertengahan, hingga sebentar lagi akan berakhir, semua ini, Tuhan, karena kehadirat-Mu memenuhi hati dan pikiran kami, walaupun ibadah partonggoan kami di malam hari ini hanya lewat Zoom saja, tidak mengurangi iman percaya kami kepada-Mu, Tuhan. Dan kami percaya kami tinggal di dalam Engkau, Tuhan, dan Engkau tinggal di dalam kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, badai gelombang kehidupan boleh kami lewati bersama dengan Engkau. Apa pun masalah pergumulan hidup kami, kami percaya Tuhan pasti menolong kami. Kami percaya Tuhan pasti memberi jalan keluar bagi kami. Berkati kami, Tuhan, semuanya. Berkati setiap rumah tangga kami. Berkati anak-anak kami. Berkati pekerjaan, aktivitas, usaha kami, Tuhan. Engkau yang memberikan jalan keluar, Engkau yang mencurahkan atas kami, Tuhan. Walaupun di saat ini, Tuhan, masih di dalam suasana pandemi, tapi ketika kami berharap kepada-Mu, Tuhan, dan kami tidak akan pernah Engkau tinggalkan dan Engkau tidak akan pernah mengecewakan kami. Terima kasih, Tuhan, orang yang berharap kepada Tuhan tidak akan pernah dipermalukan. Terima kasih, Tuhan, kami percaya di partonggoan kami di minggu depan, Engkau tetap Tuhan yang menggerakkan setiap hati kami, Tuhan, untuk mengikuti partonggoan kami melalui Zoom ini. Terima kasih Bapa, kebaikan-Mu, cinta-Mu, kasih-Mu, setia-Mu kepada kami yang tidak akan pernah berkesudahan. Di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Dan jadilah kehendak-Mu, Tuhan, di sepanjang malam hari ini dalam kehidupan kami. Amin. Sonari mandoding hita use, doding galangan, mungkin galangan boi oleh ditransfer bani bendahara. Mandoding hita na berjudul Betapa Hatiku, na parlobei bahasa Indonesia, na paduahon bahasa Simalungun. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu hubannami, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Amen.